mina töötan Töötukassas, sina Frank Utteris. Frank Utteris, siis jah, ma ütlen eesti keeles. Saksa nimi. Seda, jah. Saksa nimi. Ta on välja mõeldud nimi tegelikult, et me nagu oleme rahvuse vabad. Nagu. Jaa, et oleme tööalaselt ja kokku puutunud ja näiteks eelmisel aastal oli suur Raplama töö- ja karjäärimess, mida siis Töötukassa korraldas. Ja te olite ka seal väljas ja otsisite tööjõudu. Ja mina ka praegu kuulsin, et Kohila Vineeri uudiseid, et vaikselt juba läbi klientide, need olid meieni jõudnud. Tegelikult on Kohila Vineer meie koostööpartner ja pöörame neile rohkem tähelepanu kui teistele võib-olla. Aga kindlasti aitame neid ka selles situatsioonis. Aga eelmisel aastal me rääkisime messil paneeldiskussioonil sellest, et Raplamaal on tööjõu puudus. Ettevõtjana võin öelda, et vastab tõele, et noh, seda tööjõudu on väga raske leida tegelikult ja Vineeri, Kohila Vineeri jutust võib ka nagu seda hoomata tegelikult, et ega meist keegi ei ole sündinud üheks või teiseks tööks, eks ole, et need tööd tuleb tegelikult kõik ettevõttesse sisenedes, kõik selgeks õppida, mida sa sealt uksest sisse astud ja sulle näidatakse ette, näidatakse 10 korda ette ja siis avastatakse, et mingi pingioperaator või kes iganes sinust tegelikult ei saa, eks ole, ja noh, siis kas otsitakse sulle mingi teine töökoht seal ettevõttes või sul ei olegi seal seda tööd selles ettevõttes pakkuda, aga ja nii see rändlus siin käib, aga noh, ütleme, tänapäev on täpselt see, et meil on vaja sellist võib-olla siis väga lihtsat tööjõudu, kui ütleme sellist, kes teeb nagu midagi füüsiliselt, aga samas see füüsiline inimene peab oskama tegelikult täna juba ka arvutit käsitleda, ehk siis et noh, kui me räägime mingitest IT-tegelastest, mis on meil väga popp ja kõik on just kui nagu IT-mehed, siis tegelikult meil on vaja IT-alase teadmisega lihttöötajaid, et kes ei tormaks kohe nii-öelda ainult selle IT peale, vaid on nõus ka mingisugust käsitsi, mingisugust tööd tegema. Ja mis on võib-olla siis nagu natuke väsitav ja kurnav ja selline füüsiline ja see inimene, noh, meie mõistes on selline ikkagi mugav, eks ole. Me näeme iga päev neid mugavad inimesi ja just kui tekib ettevõtjana nagu selline tunne, et noh, mitte tööjõu puudus ei ole, vaid mida me kohtame tihti nagu on see, et noh, ei viitsitagi tööd teha, noh, palju mugavam on, et me oleme küll majanduselu on meil nagu hetkel nagu väga kõrgel, eks ole, just kui kõik rõõmustame, aga see annab ka selleks puhkuseks nagu väga head võimalused. Aga mina olen selline Raplama patrioot ja sellepärast ma teen ka seda tööd, mida ma praegu teen. Ja nüüd ma tahaksin teile mõned faktid siin esitada just Raplama kohta. Raplamaal on tööjõudu siis vanuses 16 kuni pensioni iga 16 000 inimest. 16-aastased kõik ei tööta, nad veel õpivad ja nii edasi, aga need arvestatakse ikkagi siis sellise nagu tööjõu hulka. Ja 2018 seisuga oli tööhõivemäär Raplamaal 66,7%. Ja siin on siis nüüd vanuseline erinevus, et siia arvestatakse siis inimesed vanuses 15-74 aastat. Et ehk, et vanemajalised inimesed ka täiesti tööjõulised. Ja muide selle protsendiga me jääme alla ainult Tallinnale ja Harjumaale. Nii et ma ikka jään oma väite juurde, et Raplamal on tegelikult tööjõupuudus. Raplama tööturg võrreldes teiste maakondadega on siis rohkem avatud. Ja viimase rahvaloenduse andmetel töötas siis maakonnast väljaspool 75% meie inimestest. See on väga, väga suur arv ja loomulikult enamus nendest siis Tallinnas ja Harjumaal. Ühtepidi õnn ja teistpidi õnnetus. Välismaal töötab meie inimestest ainult 5%. Ja
kui me valdade andmeid vaatame, siis tegelikult on näha, et vähemalt Rapla valla andmete põhjal küll, et rohkem tuleb inimesi tagasi, kui ära läheb välismaale tööle. Ja selle 5%-ga ka oleme meie siis, see meie protsent on kõige väiksem maakondade seas. Raplamaa rahvaarv ka kahaneb, aga jälle võrreldes teistega väga vähe. Ja positiivne järeldus sellest nendest numbritest, mis ma siin eespool nimetasin, leiba me teenime võib-olla küll mujal, aga kodu, see armas ja oma on ikkagi Raplamaal. Lähima 10 aasta jooksul Raplamaal on siis iga 10 pensionika jõudja kohta kasvamas peale 8 uut tööealist. Et 10 läheb pensionile, 8 tuleb tööturule. Ja siis ma nüüd lähen päris selle oma töö juurde, et Raplamaa inimestest on hetkel töötuna arvel. Täna oli hommikul meie osakonnas 640 inimest, see on väga vähe jälle. Arv on suvega kokku kuivanud ja ma arvan, veel kahaneb. Ja kusagil siis 100 inimest on mujal üle Eesti teistes osakondades arvel, et kokku oli siis 747 inimest, see number oli ka siin ekraanil, arvel siis Raplama inimesi töötuna. Ja see on siis 4,7% tööjõust, mis on siis alla Eesti keskmise. Esimeses kvartalis sellel aastal tuli meile arvele 377 uut töötut, aga samas tööle rakendus 326 ja ettevõtlusega alustas 9. Nii et see on esimese kvartali jooksul, et ehk mis ma tahan teile öelda, et me võime seda ka käibeks nimetada. Meie käibe on siis see, et inimesed liiguvad väga kiiresti. Keskmiselt 100 tuleb kuus arvele, 100 läheb ka tööle või alustab ettevõtlusega või siis mingid muud põhjused, miks nad siis arvelt maha lähevad. Ja tööpakkumise on meil pidevalt üleval 50-100. Neid võiks olla rohkem, aga selle juurde me jõuame kõljem. Marek, mina olen töötun arvel olnud aastali 2009. Ma olin töötun arvel mõned kuud, siis ma käisin samal ajal ettevõtluskoolitusel, kirjutasin äriplaani, sain ettevõtlustoetuse, tegin oma ettevõtte. Ja see ettevõtt on täna ka mul veel alles, aga ma lihtsalt ei jõua sellega tegeleda. Aga ma hindan seda aega, mis ma seal töötukassas olin, tegelikult väga kasulikuks ja muutis väga põhjalikult minu eluteed. Kuidas sinuga? Minu tööstaasi juurde kuulub ka üks koondamine ja noh, täna see töötukassa ju annab nagu ideaalse sellise puhkuse perioodi nii-öelda peaaegu aasta, eks ole, et sa naudid seda, et võtad, kui tead ühest kohast nagu õnnetust, eks ole, teisest kohast nagu nädal aega hiljem mõtled, et kus päris asja läks vist. Päris õnnelik. Jah, et ma saan nagu kõige muuga tegeleda, millega ma ei ole tükka aega tegeleda. Mina olen kõigile neile vallavanematele, kes nagu oma ametist vabaks saavad või ise ära lähevad öelnud, et õnnelik oled sa siis, kui sa seda tööd enam ei tee ja seda ma räägin ka oma kogemusest. Jah. Ja noh, võib-olla siit, et enda kogemus on olemas tegelikult töötukassaga kunagi suheldes, on võib-olla ka nüüd tööandjana väga hea ja julge nagu või noh, ütleme tead, milline töötukassaga edasi suhelda nüüd juba tööandja rollis, et see teenus on töötukassa poole pealt nagu aastat nagu läinud paremaks ja kvaliteetsemaks. Jõuab järgi siin väga mitmetes kohtades kindlasti ka personaliotsingute firmale, mitte kindlasti nii põhjalikult, ütleme sellised eriala ja tippjuhtide otsingus, aga noh, sellise meie sektorit, mida me just kõige rohkem vaatame, siin võib küll öelda, et saame väga suurt abi töötukassalt, aga kust me veel nagu abi saame, aga meil on nagu noh, sarnane lugu siin Kohilabineeriga, aga mastaapidelt natukene väiksem, et ma siis räägin ka paari sõnaga Frank Utterist, et me oleme tänaseks kaks aastat tegutsenud, oleme väike Eesti lihatööstus ja kui me kaks aastat tagasi enda tootmise
käivitasime, siis tegelikult justkui oli ühe päevaga vaja kõikidesse tootmisetappidesse ühte või teist inimest, eks ole. Et selline vajadus oli, noh, meie minimaalne vajadus oli selline kuskil 18 inimest, see ei ole väga suur, eks ole, aga nad olid väga erinevad alates tapamajast kuni valmistoote komplekteerijani välja, eks ole. See tapamaja töötaja on teil nii toreda ametinimetusega, et me näeme neid tööpakkumisena üles, selle nimi on tapamees. Tapamees ja... Väga, minu meelest väga atraktiivne nimi. Jah, aga on küll diskrimineerimine, aga ma lõpetan korra enda mõtte ära ja siis tuleme selle juurde tagasi, et lühiks aja jooksul pidime ka komplekteerima väga palju aga inimesi, aga mis oli nagu meie õnn tol hetkel oli see, et me asutasime enda ettevõtte endisesse lihatööstusesse, ümberringi olid tegelikult nende teadmistega inimesed juba tegelikult olemas. Me saime olulise osa tegelikult nendest inimestest endale tööl tagasi. Ja kust tuli veel sellest inimressurssi oli see, et tegelikult me ütlesime kogu aeg oma töötajatele sees, et meil on seda inimest vaja. Meil on seda inimest vaja, et väga palju inimesi tuli ka tegelikult tööle meie enda personali kaudu nii-öelda. See soovitas seda ja too soovitas toda ja nii tuli, eks ole. Minu selline käitumine oli sarnane selles mõttes, et siit kohilabineeriga, et kohe kui meile laekus mingisugune teadmine, et keegi inimene otsib tööd, siis oli kohe taga kontakti võtmine kohe laua taha ja kui kõik sobib, siis jõudsime ka töölepinguni. Ma küsin nüüd saali käest. Kes oskab nüüd siis öelda, et kui kaua siis keskmiselt praegu Eesti inimene ühes töökohast töötab? Mitu aastat, mitu kuud, kes teab? Just oli värske uuring Brandemilt, et äkki keegi sattus lugema. Küsimus on siis Eestit tervikuna või Raplamaast? Eestik? Eestis, mitte Raplamaa kohta sellist uuringut ei ole tehtud. Pakkumisi. Hakkame ka siis tingima. 7. 7 aastat. Liiga vähe. 7 kuud. Liiga vähe. 2,5 kuud ei aastat. 2,5 on juba parem. Siis me räägime aastatest või kuudest? 3 aastat ja 4 kuud. Ja see on kogu aeg vähenenud, et 2 aastat tagasi oli see veel üle 5 aasta. Nii et tõesti inimesed vahetavad väga, väga palju oma töökohti. Ja see personali voolavus siis eelmisel aastal oli siis Eestis kusagil 30%. Muidu töötukassas personal niimoodi ei voole, nii et meil just olid suured tööjuubelid siin, et minu hea kolleeg Elliko istub seal, kes on karjääri nõustaja meil, et kasutage kindlasti võimalust temaga tuttavaks saada ja küsida meie toetusvõimaluste kohta. Elliko on 10 aastat töötanud töötukassas. Pooled meie kolleegid on seal. 3 aastat, 4 kuud on pigem siis ikkagi kahanev. 2 aastat tagasi oli 5 aastat, jah, see kogu aeg väheneb see aeg. Millal me sinna nulli jõuame? Ma arvan, et varsti, aga... No ma ütleks Ilmile vahele ka, et kindlasti see aeg praegu kahaneb võib-olla ka selle tulemusel, et praegu on väga, otsitakse tikkutulega inimesi taga, inimesed otsivad, liiguvad kohalt kohale. Jällegi, kui see majandusseis natukene muutub ilmselt stabiilsemaks või siis selline hüppeline tõus, kui seda niimoodi võib nimetada, eks ole siin, et siis ilmselt ikkagi selline stabiilsus tuleb tagasi nagu selles osas ka. Ja arvan, et ka need kohilevineeri inimesed, et kui nad siiski seal enam ei töötaks, nad kindlasti leiaksid väga kiiresti rakendust meie teistest tehastest, sest tegelikult olete nad hästi välja õpetanud, koolitanud, tööoskused, kõik on neil olemas, nii et keegi kindlasti nad endale hea meelega võtab. Aga tahtsin rääkida veel Raplamaast, et mis siis ikkagi meie võimalused oleksid, kui me ütleme, et on tööjõupuudus. Need on meie inimesed, meil kõigil. Kaasarvatud oma valitsused ju, kes ikkagi ootavad, et tulumaksu laekuks, mille eest ehitada, investeerida, koole üleval pidada, lasteaed või nii edasi. Et me ootame, et meil neid maksumakseid oleks, siis me peame mõtlema kõigile.
Ja esimene, mida mina ütleks soovitusena tööandjatele, ettevõtjatele, et rakendame neid vanemaealisi tööle. Et nendel on praegu kõige raskem tööd leida, neid natuke diskrimineeritakse vanuse tõttu, et töötukassas ka igapäev neid lugusid kuuleme. Aga tegelikult inimesed on oskustega, nad on kindlasti lojaalsed ja tasub nendeste panustada. Ja, aga palga osas ka Statistikaamet eile avaldas uued andmed ja just vaatasin, et kui 25-49 vanuses inimestele oli kuu keskmine brutotulu 2018 aastal 1382 eurot, siis millegi pärast üle 63 aastastel oli see ainult 1000 eurot. Et makske neile väärikat palka ja usaldage neid rohkem. Siis õpetame välja sobivad töötajad. Tõesti, töötukassa kaudu ka inimesed jõuavad teien ja tihti ongi see, et häda olukorras, et kedagi ei ole sinna liini taha panna, siis võetakse see inimene, kes parajasti saada on. Ja teda saab õpetada. Kindlasti saab õpetada meie toel ka. Tööta ja õpiprogrammis õpivad meil inimesed, töötavad inimesed muide. Et ei ole nii, et töötukassa tegeleb ainult töötutega. Meil on töötavad inimesed, meie juures käivad noored, meie kliendid on ettevõtted, ettevõtjad. Aga lisaks sellele on meil ka koolitustoetus tööandjale värbamise olukorras ja koolitustoetus tööandjale muutuste olukorras. Ehk et need samad olukorrad, kus midagi muutub turul, on vaja oma tootmist laiendada, vähendada, kohandada. Ma arvan, et sinna need sellised muutuste olukorras koolitustoetused täiesti sobivad, et tasub meiega ühendust võtta. Meil on majas selline inimene nagu tööandjate konsultant, Andrei Mitt, et võtke ühendust, tulge külla, arutage Andreiga. Ja Elliku poole võib ka pöörduda, Ellik oskab ka nõu anda. Siis ettevõtted meie maakonnas võiksid olla rohkem avatud noortele. Sellel aastal meie töö- ja karjäärimessil oli 1600 osalejat, nendest kusagil 1000 olid noored. Me tegime tohutud jõupingutusi, et need noored sinna tuua. Ja me tegime tohutud jõupingutusi, et meie ettevõtjad ka sinna tuua. Ja me tahtsime need osapooled kokku viia, sellepärast, et noored üldse saaksid aimu, mis Raplamal toimub, kes on need ettevõtted, mis tööd seal tehakse. Ja võib-olla siis nad ei lähe Austraaliasse lambakasvatajaks, vaid võtavad vastu mõne toreda tööpakkumise hoopis meie oma kodumaakonnas. Ja veel noorte poolelt, et kutsuge nad külla oma ettevõtetesse ka, et koolid pöörduvad meie poole nende soovidega, et väga tahetakse minna ettevõtluse nädala raames ettevõtteid külastama, et kutsuge ise neid ja kutsekoolid, meil on kaks toredat kutsekooli ja väga tublid koolid, väga, väga asjalike õpilasi on seal, keda ka kohe koolivahel rakendada. Ja lisaks meie poolt veel see, et suvi on ees, on selline toetus ka nagu alaealise töötamise toetus. Töötaja kas või oma lapse tööle võtta oma ettevõttesse vanuses 13-16. Siis on selline toetuse vorm nagu minu esimene töökoht. Need on siis noored alates 16. Me maksame palgatoetust. Nii et tutvuge töötukassa toodete ja teenustega. Et ma arvan, et seal on midagi uut ja avastamist teile ka. Kuidas Marek, sinu juures on noori ja sul töötab suveks, võtad mõne noore tapamehe, vist ei tohi, eks? Ei, miks ei tohi, tapamehe puhul on tegelikult oluline see, et maaülikoolis tuleb tal teha läbi teatud selline koolitus, mis lubab siis tapamehel lausuda tapamehe tööle. Aga noortest võib-olla siin on hea näide see, et eelmine suvi näiteks tuli üks noor poiss, noormees selline 19 aastat tuli meile küsis, et kas teil midagi tööd on pakkuda ja vedasime teda läbi tootmise. Ütlesime, et tegelikult meil on tapamajas üks koht sulle pakkuda, sest ei tapamajasse ma ikkagi küll ei lähe tööle. Ja kui me ühel hetkel jõudsime sinna tapamaja tööle, siis
see ei olegi nii jube. Et kõik on nagu nii okei, et soe ja puhas ja kõik on nagu okei. Jäigi tööle ja talle nagu siiamaani see asi meeldib, et leiab erinevatele töödele. Muidugi see võtab aega. Sa otsid seda ühte inimest spetsiifilisel alale kaua võib-olla teine kord ja noh, praegugi ootame teist aastat näiteks endale tehnoloogi, kes noor inimene läks natukene reisima jälle 8 aastaks ja me tõepoolest ootame teda tagasi 2 aastat. Et aasta on veel. Aga kuidas sul vanemajaalistega on? Kas sul pensioniajaalisi inimesi? On pensioniajaalisi samamoodi ja ütlen, et tegelikult tublisid inimesi on mõlemas kategoorias ja seal vahepeal ka. Et on nii pensionär väga tragid töötajad, eriti naisterahvad, mehed kipuvad rohkem luuslanki lööma. Aga naisterahvad on väga tublid ja ei saa mitte midagi öelda. Ma küsin sugest ühe kavala küsimuse, et kuhu sa paned tööpakkumised üles? No sa tead, et me paneme seda ikkagi teile sinna töötukassasse ja... Kas sa maksad ka selle eest? Ei maksa. No võt, täpselt. Seda ma tahan ka öelda. Sõlmast ei saa tööpakkumised, et maksan selle eest. Meil on kindlasti üks põhjus, miks me paneme töötukassasse kindlasti enda töö otsimised, ongi just see, et kuna meil on hästi nõudlik töökeskkond, meil on kaadrivoolavus just suur sellepärast, et me ei lähe nagu inimestega riidu ega raksu, aga lihtsalt inimene ütleb, et mulle ei meeldi lihtsalt siin töötada ja läheme lahku. Ja meile töötukassaga keskkond on just selles mõttes nagu hea, et seal pidevalt nagu pildis olla, et me otsime pidevalt. Seda tahakski ma siin kohal, mul ongi selline üleskutsa teile, et kes te siin täna saalis oled, et puudutab ka omavalitsusi ja riigiameteid. Et töötukassa portaal on juba 10 aastat koos avaliku sektori portaaliga ja meil on seal, kui te sisestate oma tööpakkumise, siis see teie tööpakkumine jõuab kusagil 30 000 inimese, nii et mitte nii, et te panete nüüd raplama tööpakkumise, et keegi teine seda ei näe, et töötukassa portaalis on 30 000 CV-d. Ja kogu see info seal on teile tasuta, et see kõik on väga lihtne. Panete tööpakkumise üles ja kohe sinna alla juba rivistuvad kandidaadid. Ja see on juba teie teha, kas te võtate nendega ühendust, vaatate üle, tahate küsida midagi rohkem selle kandidaadi kohta, pöördute meie poole. Et see selline fakt teile ka veel, et see on jälle eelmise aasta kohta, et kõige rohkem kasutatakse Eestis siis CV-keskuse tööportaali 68%, populaarsuselt teine kanal oli Facebook. Ja siis kohe CV online ja töötukassa, et 47% tööandjates kasutab keskkonnana töötukassa portaali. Ja tõesti see on väga lihtne, väga paindlik. Ja me saame teid aidata, kui ise jätta jääte, aga tõesti üleskutse teile, et kust Raplama inimene oma pakkumised leiab. Pange need üles meie lehele. Meie paneme need omakorda iga nädal Raplama sõnumitesse ja tegelikult need inimesed, kes Raplamal tööd otsivad, nad on väga õnnelikud, kui nad selle teie juurde lõpuks tööle saavad, sest ega keegi ju tegelikult ei taha Tallinnasse tööle sõita. Tahaksid töötada küll oma kodumaakonnas. Ja kindlasti need siis töötavad teie juures kauem kui mõned kuud, sest see on nii mõnus kodu lähedal töötada. Mina näiteks jalutan tööle kilometri. Kuidas sul, Mark? No mina üle aastate ikkagi naudin ka seda Kehtnas tööl käimist, et eluaeg kuskil Tallinnas ja kaugemal töötanud, siis nüüd sõidad 10 minutiga tööle, Raplast Kehtnasse on ikka tegelikult lust, aga et hoiad enda aega ja pereaega väga oluliselt tegelikult kokku ja see on väga suur väärtus tegelikult. Aga mul on tegelikult siia lõppu ka selline küsimus, nagu kõigile ennem käis siin ettevõtete mainest ja kõigest sellest nagu juttu, et ehk siis, kas täna on saalis kedagi, kes ei tea, kes on Frank Kutter?
kes ei ole Frank Utteri vorste söönud? Kes ei ole? Kes on Frank Utter? Ma siis küsin niimoodi, et mis ettevõte on Frank Utter? No, mina olen söönud neid vorste. Alustama ettevõtte kohta. Tegelikult ma arvasin, et ikkagi mõned oluliselt rohkem käsi tuleb, aga no, siis on isegi hästi tegelikult, et me maakonnas ikkagi oleme siis nii palju head tööd teinud, et ikkagi tänaseks juba kõik teavad ja siis ma panen teile kõigile südamele, et me jätkuvalt otsime tööd. Töötajad ja kui kellegil on siis mõni tuttav või keegi inimene, siis võib julgelt jagada meie kontakti. Kodulehel on meie kontaktid kõik asjad olemas. Ja mina panen teile südamele, et Töötukassa missioon on aidata töö ja töötaja leidmisel. Et ma loodan, et ma näen piisavalt sõbralik välja siin täna, nii nagu Marekki, pöörduge meie poole, tulge meile külla. Ja tõesti ei ole üldse piinlik olla kord või paar elus ka Töötukassas arvel, nii et ärge alahinnake seda andmebaasi ja seda potentsiaali, mis Töötukassal on.